Sos carabineris de Ilbono e de sa Cumpagnia Carabineris de Lanusè an arrestadu pro violèntzia privada pluriagravada, lesione pluriagravada e dannegiamentu duos òmines de Elini de trintanoe e bintiduos annos pro aer cròmpiu su cumandante de sa Cumpagnia de Lanusè, capitanu Giuseppe Delisa. S'uficiale, chi fit lìberu dae su servìtziu, ch'aiat fatu mòghere dae una curva in dae innantis de un'esercìtziu commerciale de Elini una paja 'e mezos chi fin in mesu 'e su caminu. Sos duos òmines arrestados, in màchina, chi fin in cue ma non fin interessados, an postu fatu a s'uficiale chi fit in moto e aprofitende de s'iscuru l'an tambadu fachendechelu rùghere. Una borta in terra l'an caddadu e an fatu dannu a sa moto puru. Su capitanu Delisa at reagidu e che los at fatos fughire. A pustis de èssere andadu a s'ispidale pro si fagher curare at comintzadu a chircare sos duos òmines fintzas a cando non los an cassados e arrestados. A pustis de doich'annos torrat a aperrer s'aeroportu de Tortolì Arbatax, dae cras an a poder bolare sos aèreos prus minores. Aliarbatax, sa sotziedade mere de s'iscalu, at in pessu ritziviu dae s'Enac su decretu de apertura, arribadu a pustis de un'iter burocràticu de duos annos chi fit isetende dae s'annu passadu. In làmpadas de su duamiza e bintunu sa sotziedade aiat cumintzadu sos traballos pro torrare a aperrer sa pista, a pustis chi sos funtzionàrios de s'Enac fin andados a compudare e aiant pedidu de fàghere unos cantos adeguamentos pro permìtere a s'aeroportu, tancadu dae su duamiza e ùndichi, de servire fintzas s'aviatzione civile. Acabados sos traballos, sa bìsita de controllu fata in aprile duamiza e bintiduos aiat averguadu chi fit totu a postu, dae tando prus nudda fintzas a su decretu de custas dies. Duncas, cust'istiu si podet arribbare in Ozastra chentza si fagher ora de màchina dae Casteddu e dae Terranova, ma petzi pro chie si podet permìtere aerotaxi e bolos privados ca pro cust'annu poden arribbare aviatzione generale fintzas a binti postos e sos elicòteros. Sos primos mezos chi an a aterrare cras an a èssere un'elicòtero dae Terranova e unu ultralèpiu dae continente. Cuntentu Rocco Meloni, amministradore delegadu de Aliarbatax, chi dat a ischire chi in prus de rapresentare un'infrastrutura de riferimentu pro su turismu, s'aeroportu de Tortolì Arbatax at fatu peri un'acordu chin su Distretu Aerospatziale Sardu pro fàghere isperimentatziones. Su passu imbeniente est de fàghere diventare sa pista ozastrina, longa unu chilòmetru e mesu, una sede istratègica fintzas pro sos Canadair de sa Protetzione Civile e una pista pro s'elisucursu. Sos piscadores protagonistas, ativos e ambasciadores de unu mare netu e de una pisca sostenìbile. Chin su progetu Flags, sa rete chi liberat su mare, sas imbarcatziones de cabotàgiu minore e mannu an colliu, in ses meses, prus de duas tonnelladas de arga dae sos fundales de su mare sardu, aviande un'atividade chi si diat poder fagher paris a sa pisca. S'initziativa est frutu de sa collaboratzione intre su Dipartimentu de Iscièntzias de sa Vida e de s'Ambiente de s'Universidade de sos Istùdios de Casteddu e sos bator Flag presentes in Sardigna, gràssias a unu finantziamentu Argea. Sos èsitos de su progetu los ant presentados in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta coordinada dae Alessandro Cau, chircadore e responsàbile de su progetu pro s'Ateneu de Casteddu. S'atividade isperimentale at pertocadu mescamente sa plàstica e sos trastos de pisca pèrdios e abbandonados. Dae Sant'Andria de su duamiza e bintiduos sas imbarcatziones ch'an colliu prus de duas tonnelladas de arga de cada zenia. S'òmine e sa màscara, ponte intre umanu e divinu pro una pràtica predale prena de significados. Est custu su tema de sa 'e doichi editziones de Archeomusicando, organizadu in Mamujada dae s'assòtziu Ventu Pintau pro promòvere su patrimòniu archeològicu sardu pro mèdiu de sos limbazos de sa contaminatzione artìstica. Tres dies dae su sèichi a su decheoto de làmpadas de addòbios totus a indonu, chin sa diretzione iscientìfica de s'archeòloga Viviana Pinna. Sa manifestatzione est cumintzada eris chin unu cunvegnu chin espertos che a professor Marcello Madau, sa professoressa Anna Depalmas e s'archeòlogu Alfonso Stiglitz. Oje e cras pro totus bìsitas ghiadas a sitos archeològicos e museos e laboratòrios artìsticos e esperientziales. Custu sero mùsica, rock, blues e soul chin Francesco Piu Trio. Cras dumìnica chin Francesco Baccini, unu de sos cantautores de s'iscola genovesa prus famados dae s'acabu de sos annos otanta, acumpanzadu dae su trio suo. Torrat a partire dae Tàtari sa cursa pro su tìtulu de sa prus bella de Itàlia chin sa seletzione de su cuncursu natzionale de bellesa istòricu Miss Italia. Ite bi cheret? Semplicidade e gana de si pònnere in jocu. Eris bortedì an fatu sa prima seletzione chin unu grupu de zòvanas chi cherent traballare in su mundu de s'ispetàculu. In Tàtari su primu addòbiu de s'istajone l'an a fàghere in s'atelier de s'istilista tataresu Roberto Stella, connotu in s'ambiente de sa moda pro aer bestiu medas personàgios de s'ispetàculu. Est sa Five Events, agentzia esclusivista de su cuncursu Miss Italia pro sa Regione Sardigna, ghiada dae s'atora Caterina Murino a organizare totu. E s'ischit zai ube an a fàghere sa finalissima regionale, in su Casteddu Medievale de Seddori su bintises de agustu. S'apuntamentu imbeniente chin sa seletzione imbetzes at a èssere lunis a borta 'e die in Casteddu in sos istùdios de Telesardegna in sa Manifattura.